اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 15-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث الخامس عشر, 15-гӀа долу хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратах дора хьадис, Дела реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Мила валахь АллахӀах а, къематдийнах а тешаш волчо, فليقل خيرا, диканиг олийла, أو ليصمت, я вист ца хуьлуш Ӏад Ӏойла иза. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Мила валахь АллахӀах а, къематдийнах а тешаш волчо, فليكرم جاره, шен лулахочунна лерам бойла. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Мила валахь АллахӀах а, къематдийнах а тешаш волчо, فليكرم ضيفه, шен хьешана лерам бойла, шен хьаша хаза тӀелоцийла. رواه البخاري ومسلم. ХӀара хьадис Бухарис а, иштта Муслимас а дийцина. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьадисехь: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, элира-кх, мила валахь а АллахӀах а, къематдийнах а тешаш верг аьлла. И бохург ийман диллинарг бохург ду-кх иза. АллахӀ цхьаъ хиларх а, цуьнца накъост ца хиларх а, дерриге хӀума, дика а, гӀо а, дерриге АллахӀера хиларх тешаш верг а, тӀаккха къематде, тӀаьххьалера де, тӀаккха хирг хиларх тешаш верг а, иштта берриге лайш АллахӀ Дала гӀовторах а тешаш верг бохург ду-кх, и ву-кх дуьйцург. ТӀаккха ша ийман а, иза ийманан дуккха дакъош ду. Массо а тайпа дика белхаш а, иштта массо а тайпа Ӏибадаташ а, иштта АллахӀна муьтӀахь хилар а, иза дерриге а ийманах дакъош ду уьш. ХӀунда аьлча ша ийман бохург ду, ийман иза маттаца олуш долу дош ду, дагца тешар ду, иштта меженашца Ӏамал яр ду. ТӀаккха кхузахь хьадисехь вайн билгал хӀун ду, бусулба стаг вуй, цуьнан ийман билгалонаш хиларх, цуьнан бусулба стаг ийман хиларх ду-кх, тӀаккха иза диканиг олуш хилар, вониг ца олуш Ӏад Ӏаш хилар, иштта шен лулахочунна, шен хьешана лерам беш хиларх ду-кх бусулба стеган ийман хилар. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀокху хьадисехь: فليقل خيرا أو ليصمت, элира-кх. Масалан, бусулба стага цхьа хӀума олуш валахь, ша олуш долу хӀума диканиг олийла цо, нагахь санна шен ала диканиг дацахь, тап аьлла вист ца хуьлуш Ӏад Ӏойла иза бохург ду иза. И диканиг а, вониг а вай маттаца олуш ду-кх. И мотт АллахӀ Дала вайна хӀоранна а делла уггаре даккхий долчу ниӀматех ниӀмат ду иза. Вай хӀора а АллахӀна хастам беш хила везаш ву, АллахӀ Дала вайна мотт баларна а, цул совнаха и мотт вайга лебайтарна а, цуьнца диканиг вай алийтарна а. Цул тӀаьхьа шайх Фавзанас, Дала Ӏалашвойла иза, оцу маттана далийна цхьа хаза масал ду. Цо боху, и мотт герз ду боху цо, шинне агӀор ира а долуш. Шинне агӀора ира а долуш герз ду боху цо иза. И бохург ду аьлча, нагахь санна ахь и мотт дикачу агӀор лелабахь, тӀаккха диканиг олуш, нахе вониг ма де олуш, ахь дикачу агӀор лелабахь, и матто хьуна тӀаккха пайда а лур бохьур бу, къематдийнахь иза матто хьалха а воккхур бохург ду иза. Амма ахь мотт бӀостанехьа лелабахь, оцу маттаца вониг лелош, тӀаккха вониг дӀаолуш, питанаш лелош, я муьлхха а АллахӀ реза воцуш долу муьлхха а хӀума лелош хьо валахь, оцу матто хьуна цхьа а цхьа пайда бохьур бац, муххале а оцу матто хьуна къа дохьур ду. Иштта къематдийнахь и мотт бахьана долуш Ӏазап хир ду хьуна. Цундела и мотт ларбар хӀоранна тӀехь ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа и мотт нагахь санна ахьа, и герз ду элира-кх вай, нагахь санна и мотт ахьа дикачу агӀор лелабахь, иза и герз хьоьгахьа ду. Амма нагахь санна иза вочу агӀор лелабахь, и герз хьуна дуьхьал хир долуш ду къематдийнахь. Цундела вайн хӀоранна тӀехь ду мотт ларбар, хӀунда аьлча вайн хӀоранна, хӀора адамна белшаш тӀехь ши малик ду, вай маттехула хьаолуш долу хӀума тергаме лоцуш, иза дӀаяздеш, хӀунда аьлча къематдийнахь цунах вайга барт хоттур болу башха яц, диканиг олуш валахь а, вониг олуш валахь а, иза дӀаяздеш ду. Цул тӀаьхьа хьадисехь, «فليقل خيرا» аьлча, хайр, диканиг бохучу цу юкъа хӀун догӀу аьлча, масалан, муьлхха кепара АллахӀ хьехор, такбир дар, тӀаккха субхьаналлахӀ алар, алхьамдулиллахӀ алар, муьлхха кепара азкар дешар, я Къуръан дешар, я муьлхха кепара нахе диканиг де алар, вониг ма де алар, тӀаккха я Ӏилма дӀахьехар, массо а дика хӀума дуй, и юкъадогӀуш ду цига. Цул тӀаьхьа хьадисехь, «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره», элира. ТӀаккха лулахочунна лерам бойла аьлла. Лулахочун лерам бойла бохург хӀун ду? Лулахочун цатам ма бойла, лулахочун вас ма йойла, новкъарло ма йойла бохург ду иза. ХӀунда аьлча Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а хьадисаш ду лулахочун хьакъ лардар дуьйцуш. ТӀаккха цхьа хьадис ду Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малик шега весет дечу дӀа маца делира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лулахочун хьакъ лардар дуьйцуш, и лулахо шех ирс оьцур ду шен мотталц боху. И бохург хӀун ду аьлча, стаг велча, цунах ирс оьцу, цуьнан бу-бисина бахамах, дас, тӀаккха вашас, нанас, кӀанта, хӀусамнанас, иштта кхидӀа. И санна верасаш бу-кх уьш. И санна лулахочо шех ирс оьцур ду моттара шен боху, оццул чӀогӀа Жабраил-малика и лулахочун хьакъ дуьйцуш. Цундела лулахочун хьакъ лардар а, тӀаккха иза ийман хиларх дакъа ду-кх, и ийманах цхьа дакъа ду иза. ТӀаккха цхьаволчун моьтту, ша Ӏаш волчу хӀусамехь верг бен шен лулахо вац. Башха яц хьо базарахь валахь, хьо туьканахь валахь, я хьо новкъахь воьдуш валахь, башха яц, хьоьца уллехь волуш волу стага, масалан, туькана юьхь лелош валахь, хьуна уллехь туька лелош волу стага, иза хьан лулахо ву. Масалан, хьо базарахь мах беш ву, хьуна уллехь верг хьан лулахо ву. Масалан, новкъахь воьдуш ву, хьуна уллехь верг хьан лулахо ву. Цундела вайна хӀоранна тӀехь ду лулахочун лерам бар, лулахочун хьакъ лардар, цуьнан цхьанне кепара новкъарло ца яр. Цул тӀаьхьа хьадисехь: «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر», элира, «فليكرم ضيفه», аьлла. ТӀаккха къематдийнах АллахӀах тешаш волчо шен хьешанна лерам бойла, шен хьаша хаза тӀелоцийла, тӀаккха хаза хьошалла дойла бохург ду-кх иза. Иза хьаша тӀелацар а, хьашанна лерам бар а, тӀаккха, масалан, хьаша веача, тоьлларг цуьнга кхача хӀоттабар а, тӀаккха тоьлла йолу хӀусам чу вохуьйтар иза ийманах дакъа ду-кх иза. Бусалба стага ийманна кхоччуш хиларх дакъа ду иза. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.